Sayua ka sayua, sayua ka sayua. Cuo be lalai di. Ha. Alah bacucok kambiang wak nyo buek eh. Pindak juo doh. Dipangan sayua ko. Kok taruang nyo uwok eh. Iko bana nasib ko mah. Laki karajo antah apo-apo se. Hari-hari iko ka iko se. Sayua lalai di, pucuak ubi, kecek kambiang wak lah ko iko ko. Ya lamak mangunyu-ngunyu taruang hari. Salam. Cari ma ko? Ko bali samba, ko talua bali ah. Talua lah maha kini. Baa ko duo bali talua aja. Kini tu ciek kini. Talua sia nan udah rauk ko? Oh, bali mah sayang. Ko ciek kini, ciek bisuak. 2 hari untuak 2 hari mah. Sagalo maha kini sayang. 2 hari ko? Ya. Jadi ciek talua ko bara, karek lapan? Ndak karek lapan doh, pokok samba talua tu ko pangari parasaian awak makan baduo tu mah. Kini talua maha, udah ndak juo ado pitih doh. Dulu minyak maha, udah ndak ado pitih doh. Baa lah ka caro kini doh. Kamudi ko se talua. Kini se nampak dek Ripa, dulu sayang udah ka Ripa antahlah. Dulu sabalum manikah sagadang iko kuali, kini lah manikah juo sagadang iko kuali. Baa carito ko? Jan ilang jaso lah. Banyusuik kuali ko. Ripa ndak elok tak itu ka laki doh. Laki kan bausaho mah. Iyo tu baa lah. Udah tu caliak lah, udah. Kini sayua, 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 sayua sampai pa. Bisuak dadak, dadak itik lagi, Pa. Vitamin ko mah, Pa. Sehat awak tu mah, Pa. Vitamin mau diikut tiok hari. Ampek sehat lima sempurna ko talua. Cayia knalpot memang dah, diikut se tiok hari taruih. Ipa takah itu, kini dulu antahlah, dulu pekas yang Ipa, kini dah takah itu. Iyo, baa lah Duda. Dulu sabalum Duda, ambo ain dah Duda. Seksi bohai ambo Duda. Kini Uda maniko, ambo Uda nak talantang pun maniko, maniko ko ambo sayua se tiok hari. Pagi lah mamakak, baduo di rumah ribuik je nyo. Ndak tanang lalu awak tu. Untuang tak baranak, kok baranak ndeh tambah pakak talingo. Apo ko lah nyo ribuik nyo. Siap nyo mantan, talua nyo pai se lai. Ko se taruih. Baa ko ribuik, baa ko ribuik se. Lai abak di dalam, ribuik balaki bini baribuik se. Ndak baragoi abak di lalok, lalok di dalam. Ah, masalah. Baa lah di abak ah. Ah, apo? Maso tiok hari ka iko se makan sayua ka sayua, sayua ka sayua. Talua se bicek nyantannyo di abaknyo ah. Tu nan abak kecek dulu. Iko kan pambalian laki Ripa. Kalau Ripa maraso sanang dinyo, yo makan iko apo adonyo. Iyo, batua ragak makan ayam, abak. Masalah 8 purnama nak makan ayam. Dulu lah abak kecekan. Kok ndak manga kuliah sekolah apa abak tinggi-tinggian supayo tujuan kayo awak dapek laki nan elok. Manga kareh Ripa nak laki jo inyo. Eh, kan Ripa nak kareh nak laki jo inyo. Iyo, baa lah dek abak dulunyo, keceknyo nyo anak Tuan Takur dek abak. Inyo tu ndak anak Tuan Takur, inyo tu anak Wan Syukur. Abak tahu jo abaknyo tu mah. Tahu mau diikut. Ah, itu mangkonyo, nikmati iduik bantuak iko. Ndak perlu ribuik-ribuik. Manga awak ribuik? Awak pancarian awak. Dulu. Kalau di abak, anak abak ko dapek laki nan kayo, nan banyak pitih, manga urang bantuak itu diambiak balaki. Ndak bakarajo, bantuak itu lo nyo. Abak mandanga di lapau urang kecek, inyo si Amaik tu sibuk main game, main chip. Sado parmainan ko nyo mainan tu. Ah, itu nan baambiak laki. Iyo, itu baa lah dek abak, Ipa cinta inyo mah dek abak dulu, sudah abak mah. Jangankan gunuang, lautan ko seberangi. Ini bana ketek di muko situ nak tarompekan dek abak. Itu keceknyo dulu. Iyo. Itu nan gombalnyo. Nyo keceknyo anak urang kayo. Abak tahu anak pajudi, pajudi main sagalo. Main chip, main chip. Tambah lo dulu dek abak. Awaknyo gigik dek langik, nyo lalah jo karek kayu langik tu lah putiah lah kaki langik tu. Sia lalah? Langik. Langik tu nyo kaja. Iyo. Waktu bacinta tu. Iyo. Ha, makanlah cinta tu. Pokoknyo abak ndak nio ribuik-ribuik di rumah ko. Sakik kapalo abak. Kalau ndak, tuka jan itu laki, cari laki nan lain. Nah, masak an ado, makan an ado. Makan se. Eh, baa lah kacau leh. Ini keberang se. Dibawa talua nyo. Nak sanang dibawa talua rumah duo. Anyo berang tu. Tahan anyo berang tu lai. Ka iko pacarian ni. Ai, itulah syukur lah tu pun. Ipan ka berang panjang. Anu nyo berang ni pulo. Lah takah itu sayang awak dibawa talua, ma urang balaki mambawa talua ko. Wah, ribut se. Ah, Bak. Sabananyo, Mak, awak dalam rumah tanggo kan iyo laki-laki nan batangguang jawab. Bakureh awak mancari pitih, awak manafkahi bini ko. Untuang ndak baranak, kok baranak antah ka baa iduik. Ha, abak sabagai abak di rumah mungkin ndak nyaman tu. Lai awak balian, Bak. Kan awak balian talua duo dah, Bak, tu. Iyo, kalau talua duo tu kan ndak cukuik namo tu. Inyo taragak makan dagiang. Makan ayam, diagiah talua duo. Ha, yo, duo ko ciek lo sari, bisuak lo ciek. Baa lo caro barumah tanggo tu. Awak sayang bana ka inyo juo. Yo, kalau sayang tu ka bini dikurehan. Dibueknyo sanang, dibalian ameh banyak-banyak, dibalian baju rancak. Dulu waktu partamo bahagianyo, Bapak. Bahagianyo dah, Pak. Abah kok kini cantuang parenang se di rumah ko, mamakak se masa doh mah. Iyo, inyo nan salah, Pak. Ndak pandai mambagi, Pak. Nan ka dibagi tu talua duo, kini ciek, bisuak ciek. Tu apo ka dibagi talua? Samba lah lidih sayua, lah lidih sayua. Itu ka itu se. Inyo ndak paralu awak makan dagiang, pokoknyo lah bahagia, Pak. Kebahagiaan tu jo paruik bahagia, paruik ndak bisa doh. Harus kanyang paruik ko baru bahagia. Tu manga tu? Encik. Banyak. Iyo, Pak. Kirim lah, Bak, Bak. Tigo cik, tigo be. Cik, ah. Bak dalam kamar itu je lah, Bak. Itu kan tu, Pak? Itu je, Bak. Itu jangan tahu dari Pak. Jangan tahu lah. Kalau kirim, Pak. Ayo, tigo makasih ya. Iyo, Pak. Tapi elok-elok lah kini. Kini musim tangkok-tangkok lah. Main chip ko ditangkok, teh namo judi online batangkok. Awak di rumah main, Pak? Di rumah tu ko kan ado mato-mato itu. Hati-hati se main ya. Lah. Jadi, beko soal bini ko, abak carian. Abak carian agak cak. Abak carian agak cak. Pamberang. Ih, mande itu nak, sono itu kecek abak, Pak. Dia nak bak takeko. Nanti lah dulu niat nak manuka. Iyo rencana, Pak. Abak pado pangkak makak tu sakik tengok abak, bialah carilah bini nan lain. Dia mana, Pak? Ndak, apo lah salah. Dia itu nak sanang lah, apo, Pak? Bahagia. Iko kiro e karajo e kiro e. Eh, samo se, ah. Abak ko samo minantu samo se. Cak sayang e ka awak tadi, kiro e minantu ni bela-bela ni. Lah bela nai pa kau dah. Yo, pai lah udah dari sikolah. Bialah dicari. Ngomong-ngomong dah. Ai, lah bela berang apo lah. Dulu, ah. Baju bau. Pai sikolah. Tiga dok dari rumah. Jonda, bo, jonda, baik. Jonda. Yo, jonda, baik. Dah, bagus, jonda tu lah. Elok jalan, yo. Iyo, jo si dah dapat. Iyo, pai si lah, beko abak carian bini nan baru, elok sampai. Boko sakali ah, boko ah. Beko awih di jalan, boko awih di jalan ko, jalan jauah. Jalan jauah. Payah awak, Pak. Bawa sini lah, bawa sini lah. Pak. Elok hati-hati jalan, jangan kancang nah. Iyo, Pak. Awih ya tu aia lah, duo minum. Nah. Elok, Pak. Yo, elok, elok. Pak. Yo, elok. Elok, Pak.